Dobra, что ты ёсть. Biblijna katecheza dla dzieci, a tajca Piotra Bielewicza. Pochwalony Jezus Chrystus. Дорогі dzieci, дорогі дорослі, усі, що слухають сьогодні Радіо Марія. Зустрічаємося черговий раз у понеділок у Wielkim Poście. Jezus zaochwocuje nas być bliżej do Jego, jeszcze больше Jego polubić, być jakby z Nim, być z Nim w Jego mukach, cierpieni, rozmyślać, nie bajаться, jakby tak сказать, poglądać na krzyż, poglądać na krzyż, nie bajаться, bo to znak naszego zbawienia. To znak wielkiej lubowi Boga do nas. I On tak nas polubił, jak my rozmyślajemy każdy tydzień, że stworzył dla nas świat, cudowny świat. Tak nas polubił, że wszystko, co na ziemi i w kosmosie, wszystko dla nas. Ale jeszcze większa lubow projawiła się Pana Boga do nas u krzyży Jezusa, u Jego mocy śmierci i u wskrzeszeni. I On woskres. I On uzeszł na nieba. I On uzwysił naszą człowieczą naturę. Jezus już nie stał prachem. I On pokazał nam, że i my woskreśniemy. I my będziemy żyć. Chłódka już. Wczoraj my mieli czwartą niedzielę Wielkiego Postu, to niedziela radości nazywaється. Gaudete, radujcie się. Trzeba radować się, bo już blisko Pascha, blisko Wielkdzień. Mniejszy, czym больше. Tak to było больше postu, a teraz już zostało się mniejszy. Bliżej do Paschy. Będziemy radować się Jezusem Woskrosłym. Pomolimy się tak krychu na początek tej katechezy prostej modlitwą. U imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Ty za nas cierpiał od ranał. Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Ty za nas cierpiał od ranał. Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Ty za nas cierpiał od ranał. Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Amen. Choć prosta modlitwa do Jezusa ukrzyżowanego. I warto tak samo w domu pocałować krzyż. Ja mam swój krzyż misyjny w rukach i ja go tak samo pocałował. Tak, warto w domu. No, w kościele niby to boimy się, bo jakieś ci tam typa choroby nie wiedają. Ale w domu możesz wziąć nawet krzyżyk, jaki stoić, gdzieś może na twoim stoliku. Każdy dzień choć raz pocałować. Krzyż, znak zbawienia, znak lubowi Pana Jezusa do nas. Dzisiejsza katecheza, drogie, wielmi ważna dla nas osobista wszystkich. Dzietki, Bóg nas stworzył u ostatni dzień tej pracy swojej stworzenia, u 6. dzień. I nie tylko u ostatni dzień. Stworzył nas jak aposznych, całkiem aposznych. Wszystko było stworzone, tak jak ja wam liczył tydzień temu. Pierwszy dzień, 1, 2, 3. Pierwszy, drugi, trzeci dzień. 1, 2, 3. Pierwszy, drugi, trzeci dzień. Tu dzień, kiedy Pan Bóg pierwszy, drugi, trzeci robić won, tu kiedy uprzychodziwaje. I ten 6. dzień, w tej drugiej trójcy, 6. dzień, to dzień, kiedy Bóg nas stworzył, ale stworzył nas przy końcu dnia. Z początku stworzył się żywioły. Tak, my trochę tak kazali, krychurze, tydzień temu. Pan Bóg stworzył wszystkich zwierzę, всю żywiołu ziemną, поеруду. Все, что есть на земле, всяких гадов, звярок, все по их роду.
i ubaczył Бог, што гэта добра. Памятаеце гэты прыпев? Спачатку сказаў Бог, зрабіў Бог, сталося так, і убачыў, што была добра. І калі звярэй стварыў Пан Бог, кажа, і убачыў, што была добра. А потом сталося штосьці вельмі цікава. Біблія расказвае, дзеці, хачу зразу, каб вы гэта заўважылі, памяцілі гэта. У щедні стварэння Біблія нам расказвае, што Бог стварыў і сказаў Бог. Тут трэба мне лепш адзець мае ачкі, каб лепш прачытаць. Біблія кажа, сказаў Бог. Нехай там будуть звери, нехай буде земля, нехай суша появиться і так далі, і так далі. Бог, Бог, Бог. А тут вдруг ёсць зноў, так як заўсёды гэты прыпев. І сказаў Бог, але які дзіўны. Stworym człowieka. Stworym. Rozumiecie? Nie ma stworu człowieka. Albo niechaj będzie człowiek. Ale Pan Bóg każe u liczbie mnogiej, mnożynie. Stworym, jakby my. Kto my? Wiecie, kto my? Бог ёсць адзін. Трэба гэта памятаць заўсёды. Бог ёсць адзін. Але увага, в трох асобах. Бог адзін, но не самотны. Разумееце? Ён адзін, але в трох асобах. Адзін, не самотны. Есть Бог Ojciec, Бог Сын і Бог Дух Святы. Не створены, адвечны. Бог Ojciec, Сын і Дух Святы. І гэтыя словы у першым раздзеле Бібліі ужо нам кажуць, ужо як цудоўна кажуць, што Бог стварыў увесь свет, як уся Тройца. Stworym człowieka po obrazu naszemu. Słuchajcie, naszemu. Bóg nie każe stworu człowieka po obrazu swojemu, mojemu. Nie. Każe po obrazu naszemu. Na podobieństwo nasze. Nasze tam jest. Nie ma mojego podobieństwa. Это такая цудовная правда, что и Отец Небесный, и Сын Божий Иисус Христос, и Дух Святый, Дух Любови, и они все нас захотели. Разумеете? Бог целый один в трех особах захотел, как мы были, на подобенство Пана Бога. Чому так Бог каже? Хочу сказать, может, to dla was będzie nieproste, ale ci zаўсёды w szkole jest proste uroki. Takie легко, все просто. И математика, и физика, и биология, и белорусская мова, и российская мова, и английская мова. Все заўсёды просто. Не заўсёды все просто. В большинстве так może być, что большасць это просто. Tobie udaється учоба і так далі. Але часами є щось непростое. І сьогодні криху гэтага непростого, так скажем. Криху это непростого. Тому що, зauważcie, Бог один в трех особах стварае чоловіка, подкресліває, що он як один Бог в трех особах стварае чоловіка. Na swój obraz i na swoje podobieństwa. My w obraz Boga, my podobieństwa Boga. Ale jak? Bóg, jak my każemy w katechizie, to duch. Duch, znaczy nie ma ciała. Ale ciało, u mnie nie jest ciało. U ciebie tak samo poglądzi na swoje ruki,
Możesz wziąć lusterka, poglądać na swój twar przychóży. Tak samo, tak, ty majesz ciała. Ty, ja, my wszyscy majemy ciała. A Bóg jest duchem. To jak tu zrozumieć, jakie podobieństwa? I niektóre, tak osobliwo krychu raniej była taka nauka, niektóre kazali, no tak, w sensie Duch Boży to duch, nie, no, duch, Bóg to duch, no i my podobne, my po obrazu Bożemu, w sensie takim duchownym, że my mamy nieśmiertelną duszę, jaka będzie wieczne życie, to prawda, tak? I na tym my jakby tak spełniali się. Tak podobieństwo nasze to w tym, że my też dobre, jakieś moralne kaczeństwa, moralne wartości, jakie my przedstawiamy sobą, że my tak tylko w duchownym my podobne do Pana Boga. Ale dzieci drogie, wy to zrozumiecie, ja nie boję się. Dzieci drogie, Bóg w akcie stworzenia, kiedy stwarzał człowieka, a czym dumał, jak wy думаете? Czemu my stworzone na podobieństwo Boga razem z ciałem? Dziś ja tak przeczytał i posłuchał takiej nauki cudownej. Знаете, a kto miał ciała, ludzkie ciała, tak jak my, kto? Kto? Jezus. Jezus Chrystus. Poglądajcie na Jezusa, na krzyż hety. Weźmiecie, poglądajcie w domu na krzyż. Gdzieś ci na ścianie wisić, gdzieś ci stoić na ściankę, albo jakieś ci połoczki. Poglądajcie, tam jest ciała. Rozumiecie? My podobne do Boga tak samo w naszej cielesności, tak można сказать. Twoje ruczki, twoje oczy, lico, twar twój, nos, uszy, guby, zuby tak samo, boroda i szczuczki, i włosy. Wszystko stworzone na podobieństwo Boga. Bo Jezus tak samo miał nosik, głaski, guby, borodu, szczoczki, włosy, browi, reśniczki też. I ruki, i nogi. Jezus stał człowiekiem. I to mają już zapisane na początku Starego Zapowietu. Tam jest tajemniczy zwarót stworym my. Bo tam już chce Bóg nam objawić siebie całego jakby Ojciec, Syn i Duch Święty, a ten Syn w swojej boskiej natury, bo on pełny Bóg, tak, zaprawdny Bóg, ale i w człowieczej natury Syn Boży, bo on zaprawdny tak samo człowiek. Ja tak chcę zrazu, aby my na Biblię глядели целиком, tak jakby obniali Biblię i Stary i Nowy Zapowiet i przybliżyli do siebie, jak to wszystko tam mądra, jak wszystko nam drogie i bliskie. Drogie i bliskie. Dzieci drogie, radujcie się, że stworzone Bogiem, że my od Boga. I kiedy trzeba posłuchać jakiejś tam teorii, że jakości tam my po-drugomu stworzone. Nie, nawet nie stworzone, a zrobione. Nie słuchajcie. Ja zawsze кажу tym, kto jakieś teorii drugie chce kazać, ja кажу tak, drogi, ja od Boga, a ty jak chcesz. Chcesz być od jakichś tam zwierzej, nie budu ich nazywać tu. To budź siebie. Ja nie od zwiera, ja od Boga. I ja liczę, że ty tak samo od Boga. I wszyscy od Boga. To, że ty liczysz po-drugomu, twoja sprawa. A mnie Pan Bóg skazał, że my wszyscy od Jego. I On wielmi lubić nas i wielmi kłapoczyć się pro nas. Zauważcie, jakie to cudowne jest. Stworym
Наконец уже вам скажу, сёння крыху будзе менш, крыху менш нічога. Паспеем наступным разам яшчэ закончыць. Створым чалавека по образу нашаму і на падабенства нашае. І няхай ён кіруе, няхай чалавек будзе гэтым самым найважнейшым, няхай валадарыць над усімі морскімі рыбамі, над небеснымі птушкамі, над усімі зверамі, над усім скотам, над усёй зямлёй і над усім, што ёсць на зямлі. І створыў Бог чалавека по образу свайму, по образу Божому стварыў яго. Мужчыну і жанчыну стварыў іх. Мужчынай і жанчынай стварыў іх. Я маю такую катэхезу для дарослых дзяцей. Вам не можна гэтага слухаць по пятніцам. Можете толькі маме запытаць: «Мама, а што там было?» Мама захоча, то табе раскажа, але слухаць не. Но гэтая катэхеза для дарослых называецца «Мужчынай і жанчынай стварыў іх». Бог стварыў чалавека мужчынай і жанчынай. Таму мы дапаўняем адзін аднаго. Як хорошо, што ёсць мама, правда? І як добра, што ёсць тата. Яны іншыя. Мама – жанчына, тата – мужчына. І ты, калі ты дачка, жанчына будзеш. Ну, ёсць, так. Калі ты хлопчык, мужчына будзеш, ёсць. І трэба гэтаму радавацца і дзякаваць Пану Богу. Таму ж на заканчэнне я хачу вам караценьку сказаць адну малітву праслаўлення, падзякі Пану Богу за тое, што мы ёсць, усе, і што ты ёсць, і я ёсць, і мама, і тата, і дзедуля, і бабуля. Сказаць Panu Jezusu, skazać Panu Bogu. Chwała Ojcu i Synu i Duchu Świętemu, jak było z pradwieku, ciapier i zausiody, i na wieki wieczne. Amen. Chwała Ojcu i Synu i Duchu Świętemu. Tak, Bogu Trójcy, jaki nas stworzył, jaki nas odkupił. Pochwalony Jezus Chrystus. Do następnej zustreczy. Праз тыдзень з Богам. Добра, што ты ёсць. Біблійная катэхеза для дзяцей ад айца Пятра Бялевіча.